2. Topa in note kong it hi ci hi. Ahi zongin note in kote hong bangci it na hi hiam na ci uh hi. Topa in hong dawng a, Esau le Jakob unau hi a, ahi zongin Jakob le a sun a khakte it in Esau le a sun a khakte ka mudah hi. Tuni Lai Siangtho simna tawh kisai in ah, tunga Bible study ah zong tawm khat na na gen ung in ah, Ngawk pah ve leh. I vel a lem het lo hi mawk e. In a tom thei pen in ah, gen ni la, hih Malakhi i cih pen kamsangte lakah a nunung pen kamsangpa hi in ah, amau hun takteh, amau hun ma Ezra te, Nehemiah te in ah kamsang masa pawl in ah Israel mite lakah na tampi tak na sem, biakinn na lam a mipite na puahpha. Hih takah Malakhi hun teh upna lamah tawtawlh mahmah un ah, a diakdiak in ah bang lamah tawtawlh phadiak uh hiam cih leh, biakpiakna, Pasian biakpiakna tawh kisai ah na na nungtolh phadiak un, utpeuh a biakpiakna, ngeina bang lel a biakpiakna na thanem mahmah un ah, tua takah Topa khasiat mahmahna thu kimu thei hi. Tua hi in ah, tua takah a masa in ah i gen nop in ah bang hiam cih leh biakpiakna, leitungah biakpiakna hong kipatna pen Pasian in Abel le Eto tungtawn in ah biakpiakna na na pan a, tua takah Eto i biakpiakna Topa na san lohna a hang tampi a kigenna lakah a nung lamah sim suksuk leng bang hiam cih leh, nang zong hoihtakin ah hong bia hi lecin hong kisang lo ding sa na hiam ci-in ah hoihtak biak lohna thu na na gen a. Hih takah zong Israel mite Pasian biakpiakna tanglai un ah meihal biakpiakna a neih uh teh, a siangtho biakpiakna ci-in ah a siangtho biakpiakna mah a na kal Pasian ahihna thu, Pasian a siangtho biakpiakna a deih ahihna thu kimu hi. Tua in ah Roma lian 12 sung et takteh, Roma lian 12, 1 le 2 ah, tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin, ama lungkimna ding le ama nasepna dingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kibiakna ding uh ka hong thum hi. Ang na man taktak ahi hi. A hingtanga biakpiakna thu Roma lian 12 sungah na na kigen hi. Tua leh bang hangin a hingtanga biakpiakna ci hiam cih leh, biakpiakna ah a si biakpiakna zong um a, a hing biakpiakna zong um hi ci-in ah gen nuam hang. A hing biakpiakna i cih ciangin ah lam khat panin i gen teh, Pasian i san theih biakpiakna pen a hing biakpiakna kici a, Pasian i san loh biakpiakna i neihnate tua pen a si biakpiakna hong suak hi. Tanglai in ah thuciam lui hun lai-in biakpiakna a neih uh teh, Pasian in a siangtho biakpiakna na deih a, a masa in ah Pasian i sittel gan tawh biakna a siangtho a cih ciangin ah bang hiam cih leh, sa a khecin ka ding, eknel hai ding ci hi in ah tua tawh ganhing na na teel a, khecin ka mah napi eknel a hai kei leh ganhing nin cih bangin ah na na tuat a, tua bang a kiciamteh ganhing nin peuhmah tawh Pasian biakna na na kizang lo hi. A nihna ah Pasian biakpiakna veve a kisang ganhing siang a kici tuu le keelte, vakhute nangawn, tuate pen poina a nei lo, hemna a nei lo, a sit bang lo, a kawk bang lote tawh Pasian a kibia a, tua tak ciangin ah Pasian biakpiakna na na nei thei pan uh hi. Tu in ah tua in bang hiam cih leh Topa Jesu kawhsakna nam khat mah zong hi pah hi. Tulai ei zong i biakpiaknate ah khat veivei hih Zechariah in ah a mite tunga a na cih mah bangin ah biakpiakna ah ut bang peuh a biakpiakna kinei ta mai-in i lungsim tawng Topa hong um taktak leh Topa hehpihna tawh Topa nung sangsang hi khol kei leh hih lai-ah Israel mite bangin ah dan i ngah hun tam mahmah ding hi ci-in ah kei a kipan ki-um mawh ing. Bang hang cih leh biakpiakna tu i lungsim hi tak a um zo lo. Biakpiakna tu Topa thu lungngai zo lo. Biakpiakna tu biakna thu Pasian thu in i lungsim uh uk zo lo, thusia lasia dang tengin ah i lungsim uh paikan mang. Tua bangin a siangtho a namtui biakpiakna kinei zo nawn het lo hi ci-in ah gen nuam ing. Hih lai-ah Roma, sorry, Zechariah sungah et takteh bang na ci hiam cih leh a mipihte bek hi lo in ah a siampite nangawn in lopthop takin ah biakpiakna na nei ahih manun a mi lip in ah a mi bup un ah Pasian dan a tuahna kimu thei hi. Tua ahih manin ah i biakpiakna tuate i tuahtuahna thusia lasia i gam i lei in i tuahna zong Pasian min i paulap pong hang Topa i phatdan i biakdan Topa zong lungkim zo nawn lo taktak hiam ci-in ah ka ngaihsut hun um zel hi. Tua hi in ah Pasian i deih pen bang hiam cih leh mihing a hong kipiansakna a bulpi pen in Topa phat ding, Topa bia ding, Topa min liansak ding, Topa min siangthosak ding ci-a i neihna sung pan a hoih pen a lian pen Topa piak ding hi a, tu hun teh min kideih lua, za kideih lua, vangliatna kideih lua, sia pawlkhatte nangawn lampi man lo tawh vangliatna tuamtuam a ngah cih bang hong zong ki-um mai in ah Pasian i hihna peuhpeuh Pasian i piak ding pen ei a ding bekbek in ah kikai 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 in ah kihuaiham mahmah ta, ki-angsung thei mahmah ta hiam cih khat in ah um ahih manin i biak Pasian pen lungkim het lo ding hi ci-in ah gen nuam hang. Lungdamna Johan a lian 4 a neu 24 sungah Pasian pen Kha Siangtho ahi hi. Amah a biate in lungsim takpi le thuman tak tawh a bia ding uh hi. Pasian pen Kha Siangtho ahi hi. Amah a biate in lungsim takpi le thuman thutak tawh a bia ding uh hi. Tua ciang lungsim takpi tawh biakna a deih Topa Pasian hi ci-in ah gen nuam hang. Tua mah bangin ah i nuntaknate sungah tu le tu ei hi zo pah kei zong mailamah Topa biakpiakna ei neihna hunte ah zong pau sipsup lo mai in ah ut le video khak ziauziau hong ziauziau in ah i kim teng gamlum sisu cih bang zong hi loin kei hoihsakna ka gen mawkmawk. Tun le zong a dai thei pen mah in ah zong hoih takin ah Pasian zahtak Topa i laka hong kihel dan mah in ah ngaihsun le i gei-ah galkap mangpi, Kawlgam galkap mang ahi lo, galkap mang taktakte ci dih ni, a zahtak huai galkap mang khat ung tu hi leh dai takin um ding hang a, zahtakna lim pua in ah um ding hang a, tu-in ah ei ka cih nai kei mi khempeuh hi. In ut bang tek-a ki-um, kei bang khat veivei kinawh nuam leng bom bitom khawng peuh tawh i nuai lam kimu lo le laih cianga zum peuh tu mai in Topa i lungsim tawng um i ci hang, i lungsim a um ding a thupi bek hi i ci hang, a Pasian i kha mitin mu thei taktak leng tua bang zualzual a bel ki-um sam lo ding cih khawng ngaihsun e. Tua ahih manin ah Topa pen Pasian pen zahtak ding a ut, phat ding a ut Pasian ahih manin ah ei theihna sit loin zahtak khengval cih bang um lo ahih manin ah Topa zahtakna mah zong kisinin lungsim daih mah zong kisinin ah i biakpiaknate i siangthosak ding thupi ding hi ci-in ah kei bang ngaihsun ing. Tua hi-in ah dinai Lai Siangtho simna ah pai kik le hang in ah, Pasian in ah bang hang in ah Jacob mudah a, sorry, Esau mudah a, bang hang in ah Jacob it hiam cih et takteh, pawlkhatte in ah Pasian pen thuman lo hi, muhdah tuam nei cih mawkmawk pen Pasian pen thuman sa zo tak lo hi veng aw, ci-in ah pawlkhatte in gen a. A hiang sia khat in ah bangci dan in a gen hiam cih leh, Lungdam ei leh, Jacob ciang tung ta ngang maw. In, tua lai kiat le lah, a kiat tantan tawh hun zat pen a sim hi pah ta ni ei tuni tak maw. Kung lut kik thei zong, kung lut kik thei kei uh zong ci dih ni, eng sian lai le a khup ta hi ni lah. In, Jacob ka it a cih pen a lamdang zaw hi ci. Esau, ei zong Esau bangmah a, a muhdah huai, a huaiham migilote, ei vek a, a muhdah huai vive hi in ah, Esau a muhdah pen, en pen Esau tua muhdah lai zang ci mawkmawk in ah, lamdang ngaihsut, tua pen a thuman hi. Ei zong Esau a bang a, hell a pai ding vive a muhdah huaite hi hang. Ahi zongin ah tua muhdah huai pipi kawmkal ah Jacob a kici zuau khempa a kici pa a it khelkhelna pen tua hi Topa i a lamdanna. A biaktak Topa i biakpak a cih, i cihcih pen a tua hi. Tua mah bangin ah eite Jacob mah bangin ah zuau khem thei, Esau mah bangin huaiham thei hi mah le hang, kicinna bangmah nei lo hi mah ta se le hang, Topa hong it teitei-na mah hi vaw. A phattak, a biaktak i cihcihna tua mah hi. Ei sang a pil zaw, a hau zaw namdangte tampi tak um. Hi mah ta se le ei bang thil thel lel Topa itkhakna i piankhak sese, ei bang leltak peuhmah a piangthak laka Topa nong telkhak sese, Kha Siangtho hehpihna i neihkhak sese hi vaw aw Topa hehpihna. Topa kei leltak nong itna lamdang zen si te maw. Leitungah mi za tam lai-ah nang kong biakkhak, a piangthak dinga kei nong hehpihna nong kicinsak sese cih i phawk naknak le a siangtho biakpiakna tawh Topa bia nuam taktak ding hi hang cih tuni takin ah tua teng tawh kihanthawn suak hang. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Gendop tampi tawh hial bawl photphot ni ei.